Pai Chikloni Paing Koraner Kebarni Union Cabinet Amaikang ni Ponahut Central Government Hinpen Kitun Kidang I Liquefied Petroleum Gas Mate LPG Cylinder Isia Long Sika Pharo hini an kepajum ponji aphan Cheparai Ponlo Laso Long Udzawala Scheme along Sika Pharo hini an additional subsidy Kipi ponji aphanta Cheparai Ponlo Non ke Pradhan Mantri Udzawala Yojana Mate PMUY along Amen Kidodun Atumaphan ke isi gas cylinder along Sika Pharo pli an subsidy dopon poputa than pon. Pangbar pononang nonama Delhi rong Sophia long lin kripli dogbor hini mate 14.2 kg LPG cylinder isi long Sika Pharo kri sira kit homansi en ponbom. Bon sidamin nonabang ke Sika Pharo sir kebra kit hom ansi pai chikloni phai thong kep thelangar ni anpen ke pinang chotpo. Lason thak si halapu Udzawala awasai ke dobang pu abang phia tumta Sika Pharo krit roksira ke thomsi pinang chopu subsidy ke do ajoini Union Minister Anurag Thakur hin pen lam theke than pona tengke Prime Minister Narendra Modi hin pen domestic LPG kirim abang phia tumaphan Sika Pharo hini an pajok ponlo Union Minister Anurag Thakur hin pen lam theke than pona tengke Prime Minister Narendra Modi hin pen domestic LPG kirima bangphu abang phia tumaphan Sika Pharo hini an pajok ponlo Lapuson kachiparai ponlaki det piang kang soarlo tumaphan Raksha Bandhan lapen onam ronga jelong ningkang sam asimbon ki pajepon ang theklo pusi thanpon Surihini rakre planning kan BJP Rachari Asong pen det kichari ponlong chinga hutke Det piar lokatu kawe pen kuti kreplira lak phokep a hemalongsi LPG warsai docho Bon sitami piniani anabangke kuti thongkep rake thom a hem an nangpleng tanglo Laso long kuti sirkepra lak trokep a hemtun atumaphan Pradhan Mantri Udzawala Yojana mati PMUY a scheme pensi LPG warsai pajir ponlu puta Union Minister hinpen thanpon thu Mai Jut et pen Pherangkia thingno lamthe ke jai ponahut Union Minister Anurag Thakur hin pen ke pachini pon thua tengke Raksha Bandhan pen onam ronga je ningka ronga long ningkang sampen Udzawala scheme along laktrok sikepra phososi soarlo atuma phan aki jai pen LPG cylinder ke pajir ponji aphan government hin pen cheparai pon Labang so asai ke ding ponalong warsai ki longdun nimali atuma phan aki jai pen gas burner Kichingsi gas cylinder lapen pipe sitami pajir ponpo Udzawala scheme pen lak troksi kepra pho soarlo tama phan warsai pajir pon et pulo tangte Udzawala scheme along kaddu kawe pangrum pe pen kuti kepra lak thong kepra pho abang phi an LPG warsai kilong pipe pleng pon poputa than pachini pon thu National Desk Report Karbing Long Live